business yam yona nguNawi's Logistics Solution. I'm dealing with logistics, which is transportation of goods and services. For now, bendikade iyenza apha local, which is Umbhashe Municipality, nalapha Eastern Cape. Now that ke ngoku siqale Youth Fund and ndifunde ngale truck, ndiyabulela kakhulu ngazenzisiyo. Ibhizinesi ke ngoku izawuexpanda in terms of growth, employment, in terms of growth kwikhampani le ngokwayo, because iza-operate ngoku national. Business yam mayona ngeka-2015, but apha kwi-logistics ndiqale kahle kahle ngo-2022. Ndabona imarket ngo-2022 because kala xesha le-lockdown kwakunzima abantu goods and services bakwazi uzifumana kwezi ndawo. Bakawusokola kusuka ii-companies from outside apha Eastern Cape, from Joburg, so iinkonzo bebezifumana kade. So ke ngoku ndangena kuloo market leyo. Ibhizinesi yam, yes, employment izawukwanda ngoku because noko xa ndinayo le truck nezi moto ndinazo sawukwazi uba sikwazi si-employe more youth. Okokuqala, sibulela kakhulu igalelo elenziwe yi-Premier's Office through iprogram yesiqalo Youth, kuba iyasincedisa as Umbhashe Local Municipality, kuba ngokwe-local economic development yethu kwezinye ze-strategic trusts ezikhoyo kwesa strategy kufuneka sincedise ii-SMMEs zethu, le nto kuthiwa yi-enterprise development. So we regard ke ngoku le contribution as one of those strides in ensuring that we fulfill le nto ibhaliweyo in our local economic development strategy. Umasipala eyedwa akangekhe akwazi ukumelana nazo ezi zidingo zolutsha, ngoko ke sidinga ezi partnerships. Iyancedisa ke kule nto ye-integrated development, ukwenzela into yobana nabani na akwazi ujonga uba yintoni lesidinga ukuyenza, awugqiba ke ngoku asincedise kuloo nto. Eastern Cape, home of legends.